Дахащэщ инжыдждэсхэм я щӏыналъэр, нэр пфӏытенэрэ гур пӏэпихыу. Къуэкӏэбгыкӏэхэм ущынэскӏэ адыгэ къуажэхэм удолъадэри, плъагъу теухуауэ, мы хэгъуэгур жэнэтым щӏрагъапщэр гурыӏуэгъуэщ. Мы щӏыналъэрщ зи гугъу фхуэтщӏыну тхыгъэм къыхэщ ӏуэхугъуэ псори щекӏуэкӏыр. Зы гуо макъи зы псалъи зэхэпхыжтэкъым. Мафӏэс архъуанэм жыр гъэблэнэхэр къыщыцӏут. Тхъуэбзащхъуэр ясеяуэ сэшхуэхэр зэрышхт, хьэдзэгъей ӏупсыр ягъаджэмэ, щхьэ пыупщӏахэр я ӏэужьу. Цӏыхухэр щэӏуншэу укӏурийт. Зэзэмызэ къэӏу шы уӏам и гыз макъым уи гущӏэм иритхът. Утыкум ажал гъэблэныр щытепщэти, шыкӏэпшынэмрэ сэшхуэдзэ макъымрэ я гъыбзэу зэзауэхэм я псэр ятт. Джэгуакӏуэм и макъ лъэщыр ажалым и архъуанэм щхьэщытт, зи хэкум шэпэӏудз хуэхъухэм я лӏыгъэр джэрпэджэжу иӏуатэу. Зауэлӏхэм псоми ящӏэт джэгуакӏуэхэр набдзэгубдзаплъэу къазэрыкӏэлъыплъыр. Нобэ хэкӏуадэхэми я лӏыгъэр ӏуэрыӏуэтэж зэрыхъунур ящӏэт. И гъащӏэ кӏапэм зыми зыпищӏэтэкъым. Псэууэ утыкум щызауэм гугъэу яӏэр зыт, бийр укӏынырт, тхьэлэнырт. Хьэдэ лъэмыжу зытеукӏурияхэм шыхэр щхьэпрыкӏыжыфтэкъым, лъэпэрапэхэт. Ауэ зыми икӏуэтын и гугъэтэкъым. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ Гъащӏэр апхуэдэу зэхэтхъуа хъури, си ныбжьэгъухэри нэхъ пщӏэ зыхуэсщӏу сиӏа нэӏуасэхэри псори а тхэн ӏуэхум пылъу арат зэрыщытыр. Тхакӏуэ, усакӏуэ. Ауэ сытхэнщ жоуэ сэ си щхьэ зэи къихьакъым. Пщӏэшхуэ яхуэсщӏт, згъэщӏагъуэт, ахэм зэчиишхуэ яӏэти, къыздрахар ар дауэрэ ящӏэфрэ жысӏэу апхуэдэу къекӏуэкӏа. А ныбжьыр къыщынэсым щыгъуэ нэхъыбэу дытепсэлъыхьу щӏэддза ди адыгэ лъэпкъым, адыгэ ӏуэхум. Сэ сызэрыгугъамкӏэ, си ныбжьэгъухэм Абы теухуауэ зыгуэрхэр ятхынкӏэ сапэплъащ. Ауэ жьыуэ дунейм ехыжахэр, си ныбжьэгъухэр, апхуэди ятхакъым. Тхьэм ирещӏи, мы республикищми, Къэбэрдейми, Адыгейми, Къэрэшей-Шэрджэсми тхакӏуэхэм адыгэ лъэпкъым теухуауэ ятхахэм псоми Сызэреджэным сыпылъа, псори дыдэ семыджагъэнкӏи мэхъу. Сщӏыфмэ сеплъын жысӏэри сытӏысри, хъуар фи пащхьэ илъщ. На берегах моей печали тхылъым и хъыбар зэхэзыха щӏэджыкӏахэм Адз Мухьэмэд а тхыгъэмкӏэ нэӏуасэ яхуэхъуа къудейуэ щымыту, зы мащӏэкӏэ нэхъ мыхъуми яцӏыху. Сыту жыпӏэмэ, дэтхэнэ зы тхакӏуэми и тхыгъэм и псэм щыщ ӏыхьэ хелъхьэ. Тхыгъэр зэрытхар урысыбзэщ. Бемырзэ Зураб романым и фӏэщыгъэр адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏащ, Си псэ нэщхъейм и ӏуфэм, жиӏэу. Тхыгъэр зейми ар и псэм къещтэ, игу къипсэлъыкӏауэ къыфӏощӏри, дэри абы дытетынщ. Урысыбзэкӏэ щыстхым щыгъуэ куэдым куэд нэбгъузкӏэ къызэплъа уи анэдэлъхубзэмкӏэ птхыкъым жари. Адыгэбзэр сэ зджакъым. Апхуэдэу хъуа. Адыгэбзэкӏэ иджы ныбжь згъуэтагъэххэу еджэн седжэу зезгъэса. Адыгэхэмрэ адыгэм я хабзэмрэ жоуэ Хьэкъун Мухьэмэдрэ Шэрджэс Алийрэ зэгъусэу къыдагъэкӏащ. Абы седжэу адыгэбзэм зезгъэсати, абы псалъэ къагъэсэбэпым и ныкъуэр сэ икӏи зэхэсхакъым, икӏи сыщыгъуазэкъым. Апхуэдэу щыткӏэ мыбдей дызэчэнджэщу, дызэпсалъэу упщӏэ гуэрэхэр жытӏэми, жэуап еттыжми. Адыгэбзэр згъэӏурыщӏэ щхьэкӏэ, адыгэбзэр хуабжьу бейщ. Сэ сызэреплъамкӏэ, урысыбзэ бей дыдэу мы дунейм тету жыхуаӏэм зыкӏи къыкӏэрыхукъым, мынэхъ беймэ. Ар сэ сыбзэмыӏуу адыгэбзэкӏэ сытхэну бзэр згъэпудыну сыхуейкъым. Аращ адыгэбзэкӏэ щӏэзмытхыр. Ауэ рассказ зыбжанэ стхати, абы щыщу зыщыплӏ зэрадзэкӏри ӏуащхьэмахуэм къытрадза. Мис мы тхылъ пӏыгъым и зы пычыгъуэ мыдей адыгэ щӏалэ Бемырзэ Зураб жыхуаӏэм рецензие хуэдэу газетым итхати, сыщеджэм щыгъуэ си щхьэфэцыр тэджу седжа, сыту жыпӏэмэ, сэ игъащӏэм схузэдзэкӏынутэкъым, ауэ абы зэритхамкӏэ а зы пычыгъуэ тӏэкӏур апхуэдэу уи гум хэхьу ищӏати. Сэ схуэщӏмэ жысӏэри, пцӏы сымыупсыну сытӏысщ аби сэрикӏи зэрысцӏыхумкӏэ зэздзэкӏати, ауи ауи си гум къищтэжакъым. Аращи, емыкӏу къысхуэфщӏми, къысхуэвмыщӏми, си ӏуэхур зэрыщытыр ара, пцӏыи сыупсыну сыхуейкъым, схуэтхынукъым адыгэбзэкӏэ. Пэжщ, урысыбзэр нэхъ согъэӏурыщӏэ, ауэ урысыбзэкӏэ щӏэстхам къикӏыр аращ. Адыгэм дэ зыгуэру зыдоцӏыхуж. Адрей лъэпкъхэми дыкърецӏыху. Нобэ зэрыщытымкӏэ сэ сыздэпсэу щӏыналъэр мис мы Къэрэшей-Шэрджэсращ, мыдей лъэпкъ куэд зэхэсщ. Урыси, адыги, абази, къэрэшеи, нэгъуеи, ермэлыи дэмыс щыӏэкъым. Псоми дэ ди хабзэр зыкъуалъафурэ езым яйуэ жари ягъэувыж, адыгэм заущэхури щысщ. Дэ зыри жытӏэкъым. Апхуэдэу щыщыткӏэ урысыбзэкӏэ щӏэстхар, урысри ирыреджэ, къэрэшейри ирыреджэ, нэгъуейри, цыджани ирырехъу, хэти ирыреджи, ирецӏыху адыгэр зихуэдэр. Схузэфӏэкӏамэ, дэгъуэщ, схузэфӏэмыкӏамэ, нэмыщӏ тхакӏуэ нэхъ зэчиишхуэ зиӏэхэм щапхъэ яхуэхъунщи, нэхъыфӏу ятхынщ. Ара зэрыхъуар. Ара къыщӏежьари. Армыхъумэ, нобэр къыздэсым сытхакӏуэуи зызбжкъым икӏи си щхьэ схутелъхьэнукъым апхуэдэу. Мухьэмэд мыр и япэ тхылъщ. Мы тхыгъэр дунейм къытехьэхукӏи зыми ищӏакъым апхуэдэ тхакӏуэ Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ къыщыунэхуауэ. И къарукӏэ, и гупсысэкӏэ, и зэхэщӏыкӏкӏэ зэпэщ хъуа иужь, и ныбжькӏэ илъэс хыщӏым нэблэгъауэ тегушхуэри итхауращи, Ар зигу нэмыса еджахэм яхэткъым жыпӏэми ущыуэнкъым. Зэ зы махуэ гуэрэм къэкӏуа. Къакӏуэри, Зуридэ, мыбы уеджэтэмэ, жери зы папкэ гуэрэ къысхуигъэна. Мы ӏуэхугъуэм еплъ, еджи, сэ къызжыӏэ, жери. Тӏанэ къасщтэри папкэр ди дей схьа. Схьыри икӏи сыулэуауэ, сыпщауэ сыкӏуэжати. Тӏанэкӏи Мухьэмэд къызитам тхьэ сеплъынкӏэ жысӏэри, къызэтесхри седжа хуэдэу сызыӏэпишэри тхылъым. Зэи си фӏэщ хъунтэкъым ахуэдизу школым къыздеджауэ апхуэдиз илъэскӏэ сцӏыху цӏыхум. Ахуэдэу дахэу тхэфу, ахуэдэу зэкӏэлъыгъэкӏуауэ, адыгэ кӏалэу, ахуэдэу урысыбзэкӏэ фӏыуэ тхэуэ зэи срихьэлӏакъым жысӏэмэ, пцӏы сыупскъым. Хуабжьу сгъэщӏагъуэу икӏи сыгуфӏэу ахуэдэу лэжьапӏэм сыкъэкӏуа. Сыкъакӏуэри си коллективым зыжесӏэр сфӏэмакӏыу, Сэ хуэдэу сфӏэгъэщӏэгъуэну, апхуэдэу абы и гугъу сщӏыуэ Хъупсырокъуэ Хъезыр, ар доктор филологических наук, хуабжьу щӏэныгъэшхуэ зиӏэу адыгэлӏ, дэ ди къэралыгъуэм, дэ ди лъэныкъуэмкӏэ, дэ ди лъэныкъуэ къуэдейкъым, адыгэхэм псоми абы и гугъури яцӏыху. Ар си дей къыкӏыхьа. Къыщыкӏыхьэм згъэщӏагъуэу езгъэплъа мо. Еплъри, ну, а профессионалым зэуэ елъагъур, мо ищӏри, мыр хуабжьу талантливэ, мыр хэт, жери къызэупщӏа. Къыщызэупщӏым жесӏа, мыра, мыр сэ, абырэ сэрэ школым дызэдеджа, мис мыпхуэдэу къысхуихьаи, согъэщӏагъуэ, Хъызыр. Тхьэм щхьэкӏэ мыбы еплъи, уэ къызэрыпфӏэщыр къызжеӏэж, щыжысӏэм, ищта. Ищтэри зы тхьэмахуэ текӏри, хуабжьу мыр талант зиӏэ цӏыху, это явление в нашей литературе къызжиӏа. Ауэ сэ сызэреплъымкӏэ, мы тхыгъэм мыхьэнэшхуэ иӏэ дэ ди адыгэхэм щхьэкӏэ. Дэ ди хабзэхэри тщыгъупшэжу кӏэддза, ди псэукӏэхэри тщыгъупшэжу кӏэддза, Ди адыгэ псалъэжьхэми къикӏхэр ахуэдэу тцӏыхужкъым. Атӏэ абы, абы пэмыкӏыу сэ хуабжьу сигу ирихьауэ икӏи Мухьэмэд зэи ахуэдэ нэкӏэ сеплъакъым, ахуэдэ щэныгъэшхуэхэр иӏэу сцӏыхуакъым. Вот народная медицина жыхуаӏэм абы уӏэгъэхэм зэреӏэзэри, абы трилъхьэхэри, ахэри сытри, ахэр зыуэ Зэкӏэлъыкӏуэу зыуэ абы етхри. Япэ дыдэ Адзыным и ӏуэхур щызэхэсхар Къардэн Зуридэ Дневной ССР-м дей дрипсалъэу, мыпхуэдэу фи къуажэ щӏалэ роман итхауэ. Ара къызжезыӏар. Абы яужькӏэ Мухьэмэд нэӏуасэ къэсщӏри и флешкэ къызита романыр тету. Тӏэкӏу схуеджэ, еплъ, дауэ къыпщыхъурэ, жиӏэри. Егъащӏэм апхуэдэ тхакӏуэ диӏэу сцӏыхуакъым сэ. Икӏи езыр гъащӏэм гъэщӏэгъуэн ар Тхьэм иригъэуалӏэри, и ныбжьыр хэкӏуэтауэ абы Тхьэм зэримыгъэзэхуамэ ар сцӏыхукъым зэрыхъур. Мис мыр адыгэгу жыхуаӏэра. Е зы къуажэу дызэрыщытра, е ди еплъыкӏэр зэтехуэу ара? Си сурэт сщӏахэр абы и романым щыхэдгъэувэм, ар зыуэ техуат, дгъэщӏэгъуа. Ар щӏэхъур мы щитхми сегупсыса, щитхым абы езым и псэм къыжриӏэурэ, мыр дэдей, мыр дэдейкъым жиӏэурэ зэхэдз ищӏурэ, Хуабжьу уи нэкӏэ плъагъу, нэрылъагъу сурэт итх хуэдэу матхэ. Киносценарий пщӏынуми хьэзырыбзэ. И хуабжьу сгъэщӏагъуэр-щэ, уи нэгу къыщӏегъэувэ. Мухьэмэд и романым сабийхэм тхыдэ ебгъаджэ хъуну, Ахуэдизу нэрылъагъуу къигъэлъэгъуа я зэхэтыкӏэр, я дуней еплъыкӏэр. Нтӏанэ мыбы гъэщӏэгъуэну жыпӏэфынур мы и псэм къызэрищтэра адыгэ зэхэтыкӏэр. Дэнэ щыпцӏыхурэ жысӏэу согъэщӏагъуэ. А ди къуажэр, пасэрей къуажэ дыдэм пасэрей Дуней еплъыкӏэ зыгуэрэ халъхьауэ къыщӏэкӏын. Мухьэмэди дызэрикъуажэра апхуэдэу щӏэтхэфыр. Тхэным гу хуэпщӏар ухуиӏэ гукъыдэжыр кӏуэщӏынуми хэхъуэнуми куэд елъытащ ар япэу зи пащхьэ иплъхьам, япэу ебгъэджам и еплъыкӏэм. Адзыным и тхыгъэр иджыри ӏэрытхыу япэу зи пащхьэ ирилъхьар тхакӏуэ Шыд Юрэщ. Аращ тхылъым гуапэ дыдэу псалъэпэ хуэзытхари. Мое первое знакомство с Магомедом произошло через его рукопись. Сэ Мухьэмэд япэу къызэрысцӏыхуар и ӏэрытххэмкӏэщ. Япэщӏыкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ апхуэдизу ӏув романыр зытеухуар. Еджэн щыщӏэздзам дагъуэ гуэр къыспэщӏэхуэнкӏэ сышынэт. Ауэ ари лейт. Романым сыздеджэм гу лъыстащ ар зытхар зэрыцӏыху набдзэгубдзаплъэм, псэ къабзэ зэриӏэм. Нэхъыфӏыӏуэу дыщызэрыцӏыхуам къызгурыӏуащ пэж дыдэу апхуэдэу зэрыщытри. Зэныбжьэгъу зэрызэхуэхъурэ нэхъыщхьэу сэ къэсщӏаращи, Мухьэмэд сыт теухуауэ уи дзыхь ебгъэз хъунущ, унагъуэлӏыфӏ дыдэщ, псэ быдэщ. Дапхуэдиз гуауэщхьэуэ имылъэгъуами, и щхьэгъусэм дыщӏыгъуу ар зыпэрымыкӏа щыӏэкъым. Щхьэхуэу Мухьэмэд и япэ тхыгъэм и гугъу пщӏымэ, фи фӏэщ зэрыхъун ар мытхыгъэ мыхьэнэншэ. Мыр адыгэ лъэпкъыр мыгъуагъэ нэхъ ин дыдэм щыхэхуам теухуа тхыдэмрэ психологиемрэ зи лъабжьэ драмэщ. Ди къэралми, къэрал щӏыби щыпсэу тхакӏуэфӏ дыдэхэм куэд тратхыхьащ а лъэхъэнэм. Ауэ Си псэ нэщхъейм и ӏуфэхэм романыр ипэжыпӏэкӏэ тхакӏуэм дунейм зэрызыхуигъазэ псалъэщ, адыгэхэм я хьэл-щэн, я дуней тетыкӏэм, лъэпкъыу къызытезынэ я гупсысэкӏэм щыгъуазэ хуищӏмэ фӏэфӏу. Тхакӏуэм фӏы дыдэу къыгуроӏуэ, Дапхуэдизрэ псалъэ дыгъэлкӏэ лъэпкъхэр зэныбжьэгъуным къыхуемыджами, пшахъуэщӏым кӏийуэ итыр зыгуэрым зэхихын? Абы ещхьщ. Дэ дызэрыӏыгъын дызэгурыӏуэн папщӏэ, зыр адрейм и щэнхабзэмкӏэ, и ӏуэрыӏуатэмкӏэщ дызэрызэрыщӏэн хуейр. Амыхъу зым адрейм хуиусыжа гушыӏэ мышыухэмкӏэкъым, хьэмэрэ кӏакхъур щӏачын хьэзыру зытрагъэпса фочкӏэкъым бгырысхэм я хьэлым зэрызыщыбгъэгъуэзэнур. Адзыным дыкъыхуреджэ лъэпкъ зэгурымыӏуэр зэрыдгъэкӏуэщӏыным Иужь диту пщӏэ зыхуэтщӏу дыпсэуным. Писатель Адзинов призывает нас к тому, чтобы всякие межнациональные недоразумения преобразовались в наших сердцах в межнациональное уважение. Мы тхылъыр зытеухуа зэманыр Кавказ зауэм ипэкӏэ, фӏыуэ уӏэбэн хуей ипэкӏэ. Ауэ абыи зы мыхьэнэ иӏэщ. А зэманым адыгэ лъэпкъыр Урысей щӏыналъэм нэхъ гъунэгъу хуэхъуу щӏидза, я зэпыщӏэныгъэм нэхъ зиужьу тхыдэм къызэригъэлъагъуэ зэманщ. Иван Грозный ирырехъу, Гуащэней ирырехъу, ахэмкӏэ къыщыщӏедзэ. А зэманым адыгэр зэрыпсэуар аращ. Сэ Тхын щыщӏэздзэм щыгъуэ тӏэкӏу сытегушхукӏауэ къыщӏэкӏын си къарум. Сэ сызэрегупсысар ара. Мы зэманым къезгъажьэу, нобэрей зэманым нэгъунэ тхылъ зытӏущу сщӏын си гугъати, урысым мыпхуэдэу жаӏэ, нельзя объять необъятное жари. Адыгэм я тхыдэр хуабжьу инщ, куущ. Ар сэ апхуэдэ къаруи, апхуэдэ зэчии сиӏэкъым. Ар псори къэзубыдыну, псори къэзгъэлъэгъуэну. Ар иужькӏэ къыщызгурыӏуар, къыщыщӏэздзам щыгъуэ ар сцӏыхутэкъым. Мыр стха иужькӏэ лӏэщӏыгъуитӏ-щы дэзгъэхури, Кавказ зауэм щхьэкӏэ тхын щӏэздзащ. Ар щӏыщӏэздзар пэжыр жысӏэнщи, дыщыцӏыкӏум щыгъуэ еплӏанэ классым Кавказский пленник жэуэ Толстой и рассказыр школ программэм хэтщ. Абы дыщеджэм щыгъуэ сэ си ныбжьым елъытауэ, сэ си ныбжьэгъухэр дэ зауэ нэужьым къэхъуахэм дащыщщ. Дэ дызэрапӏар мор нэмыцэщ, мыр советскэщ. Мор ди бийщ, мыр дэдейщ. Кавказский пленник жыхуиӏэ рассказым дыщрагъаджэм щыгъуэ къызэрыдгурыӏуэр арат. Мы тэтэрхэр, Жилинрэ Костылинрэ зыубыдахэр ар ди бийщ, ахэр нэмыцэщ. Мыдрей Жилинрэ Костылинрэ дэдейщ. Школыр къэзухри, армэм сыщыкӏуэну зэманым, абы ипэкӏэ зэ институт сщӏыхьэри Москва тӏэкӏурэ седжэри сигу иримыхьу сыкъыщӏэкӏыжати, а къэслъэгъуахэм сыхигъэгупсысыхьа. Мыр дауэрэ, зэрыхъумкӏэ, сэ си бийуэ збжыр, сэ си. Япэ итахэра, сэ си лъэпкъэгъухэра. Апхуэдизу пщӏэншэ ящӏати, псори тэтэрт къызэрыдэкӏыр. Дэ дыадыгэщ. Сэ а си зэманым къэралым сызэрипӏар сэ си лъэпкъыр си бий ищӏыжу. Ар хуабжьу си гум еуа, гуэуэхьыгъуэ схуэхъуа. Мис абдеж щӏэздзэри, жаӏэж, яӏуатэ, къэхъуа хъужахэм сыщӏэдэӏукӏыу, тхылъхэм седжу, нэхъыбэ къызэрызгъуэтыным сыпылъу, нобэр къыздэсым есхьэкӏа. Си псэ нэщхъейм и ӏуфэм Адзыным и тхылъыр Бемырзэ Зураб гу зэрылъитащи, цӏыху гъащӏэ зэхуэмыдэхэм я уэрэдщ, зэми гъыбзэщ, зэми нысашэ уджщ. Ауэ а гъащӏэ ӏыхьэ хэхахэр къызэщӏекъуэж зы гукъеуэм, адыгэ лъэпкъым и гукъеуэм. Аращ зытеухуэжар тхыгъэри. Лъэпкъым ди мащӏэщ урысыбзэкӏэ тхэ усакӏуэхэр, тхакӏуэхэр. Абы папщӏэ Хуабжьу згъэщӏэгъуа, езы дыдэм урысыбзэкӏэ итхыжауэ къыщыщӏэкӏам икӏи ипэхуным тӏэкӏуи шэч гуэрэ си щхьэкӏэ къытесхьэжу сыщӏэупщӏэжащ, сыту жыпӏэмэ, и урысыбзэр хуабжьу къулейт, бэрычэтт, нэгъэсат, зэтегъэпсыхьат. Мыдэ езы урыс тхакӏуэ дыдэхэм хуэдэу псалъэ гуэрэхэр, жыӏэгъуэ гуэрэхэр къигъэсэбэпти, зэрыжысӏауэ ипэхуным тӏэкӏуи шэч къыщытесхьа хъуа мыр езы дыдэм урысыбзэкӏэ занщӏэу итхауэ щыту пӏэрэ жысӏэри. Иужьым тхыгъэм седжэри, сэ си щхьэкӏи хуабжьу сигу ирихьа икӏи газет напэкӏуэцӏым дежи сыкъытепсэлъыхьыну сфӏэигъуэ хъущ аби. Тхыгъэм щыщ пычыгъуэ гуэрэхэри зэздзэкӏа. Пэжыр жыпӏэмэ, апхуэдизкӏэ дахэу тхати, апхуэдизкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ. Екӏуу тхати, сэ си щхьэкӏэ сэри тхэн усэным пэжу зызбжыжкъыми, зыслъытэжкъыми. Сэ си щхьэкӏэ хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэнт абы и тхыгъэхэр, и тхыгъэр зэздзэкӏыну, и пычыгъуэхэр зэздзэкӏыну. Апхуэдэу и тхыгъэ зэздзэкӏри, езыми сыкъытепсэлъыхьу, и тхыгъэми сыкъытепсэлъыхьу, ди газет напэкӏуэцӏым къытездзауэ щыта. Икӏи хуабжьу цӏыхухэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, сыту жыпӏэмэ абы ипэкӏэ яцӏыхуакъым Адзын Мухьэмэд и тхэуэ, тхакӏуэу. Къапщтэмэ, творчествэ и лъэныкъуэкӏэ Мухьэмэд тхакӏуэ ныбжьыщӏэ жыпӏэ хъунущ. Арами, абы и тхыгъэхэр зэрынэгъэсам, екӏуу зэтегъэпсыхьауэ зэрыщытым уегъэлъагъу. Абы кӏасэу тхэн щӏидзами, и щхьэкӏэ, и акъылкӏэ, и гупсысэкӏэ куэдрэ абы зэрегупсысар, абы зэрыхуэкӏуар, абы хуэгъэса зэрыхъуар. А жэщым къуажэм щхьэщыкӏакъым гъыбзэ макъыр. Етӏуанэ махуэм щӏалъхьэжащ хэкӏуэдахэр. Мэшыкъуэ лӏыпӏэ иувауэ зыкъилъытэжт. Хэти шэч къытрихьэрэт. И адэм къыщигъэзэжынум Къыхуэмыгъэсу ежьэт, и къуэм щхьэкӏэ зэрыгушхуэнур и нэгу къыщӏигъэхьэу. Блэкӏащ махуэ бжыгъэ. Цӏыхухъухэм къагъэзэжащ я ӏэщхэр къахужри. Абы щыгъуэ жэщ теуэм къела и ныбжь щӏалэ цӏыкӏухэм я гъусэу Мэшыкъуэ бжыхь яхуным папщӏэ чылантӏэхэх кӏуауэ къэтт. Щӏэрыщӏэу зэгъэпэщыжын хуейт псэуалъэхэр. Къыщагъэзэжам щыгъуэ я унэм гущӏэм щетӏысэх гъыбзэр къыщӏэӏукӏт. Мэшыкъуэ и адэ къэзымыгъэзэжар ягъеижу. Абы лъандэрэ и ныбжьэгъу цӏыкӏухэр джэгуми яхыхьэжакъым. Цӏыхухъу къалэныр езым и пщэ ирилъхьэжащ. Дяпэкӏэ зыми щӏэщхъу гуэр къыӏэщӏэщӏами, зыкӏи игъэкъуэншэфынутэкъым. Игъуэ хъури, зекӏуэ ежьэм яхыхьащ. Зэми и ныбжьэгъуитӏ щыдыщӏыгъуу сату ӏуэхукӏэ къалэ жыжьэхэм кӏуэт. И мылъкури игъэбэгъуащ. Мызэ-мытӏэу къуажэпщыр я пашэу зекӏуэ жыжьэ ядежьащ. И лӏыгъэм, и хахуагъэм щхьэкӏэ пщӏэ къыхуащӏу хъуат. И жыӏэм къедаӏуэхэт, и псалъэм пщӏэ иӏэт. Ауэ кӏуэтэху езыр нэхъ псэлъэгъуей хъут. Фӏэфӏтэкъым хъунщӏэр, ар емыкӏуу къамылъытэми. Уеблэм зи щытхъу ягъэӏур нэхъыбэ къэзыхъунщӏахэрат. Ахэм я ехъулӏэныгъэхэр хьэщӏэщхэм щаӏуатэт. Лъэпкъым зекӏуэр щыхабзэт. Абы и зэран къекӏыжми. Абы къыдэкӏуэу зэрыпхъуакӏуэхэм ямыгъэпсэху адыгэхэм сыт щыгъуи ӏэщэр я ӏэдэжт. Къэхъуӏамэ, дэшэсыкӏыу занщӏэу зекӏуэ зэрежьэну хуэдэу хьэзыру псэут цӏыхухъухэр. Лӏыгъэр зыпащӏ щыӏэтэкъым, ауэ къуентхъми мыхьэнэ иӏэт. Зэм щыгъуэ Мэшыкъуэ зекӏуэ щыӏэу зы щӏэщхъу къыщыщӏащ. Уэрамым зэпрыпщ фызыжьыр къилъэгъуати, шым къелъэтэхри щӏым къытриӏэтыкӏащ. Ауэ фызыжьым мо зэрыпхъуакӏуэм зыпыӏуидзурэ, къебгыурэ и нэкӏур зэприхулыкӏащ. И губжьыр ирикъухри, Мэшыкъуэ трихащ сытмэ фызыжьыр гъуэгум. Ауэ зэикӏ щыгъупщэжакъым фызыжьыр къызэреплъари, и псалъэхэри. Щӏэх-щӏэхыурэ Мэшыкъуэ щӏэгупсыс хъуащ, и лӏыгъэм теӏукӏа щытхъур зыгуэрхэм нэпсрэ гуауэу къазэрыпекӏуэкӏыжым. Хуабжьу Адзын Магомет и тхылъыр сигу ирихьащ. Сыту жыпӏэмэ, ди адыгэ лъэпкъым и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏа сытыр хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн. Нэгъуэщӏ тхакӏуэхэми куэдым я тхылъхэм седжа, ауэ Адзын Магомед и тхылъыр къыщызэӏусхам, абы и япэ Напэм къыщыщӏэдзауэ, хуабжьу сигу ирихьщ аби, махуэ куэди сыкӏэрымысу занщӏэу седжа. Ар хуабжьу сигу ирихьа икӏи хуабжьу бзэ дахэкӏэ тха. Сэ ар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, ди къуажэм апхуэдэ тхакӏуэ бэлыхь дэсу, зэи и цӏэр зэхэсхатэкъыми. Ди къуажэм зыри гъуэщэнукъым, тхакӏуэ дэгъуэхэр зэрыдэсыр хэти щыгъуазэщ. Ауэ сэ сызэрегупсысымкӏэ, Адзын Магомет и и лэжьыгъэр, иджысту мы дунейм къытригъэхьа и лэжьыгъэр, а зырауэ щымыту иджыри куэд и гъащӏэм дей къызэрыпэщылъынур, а тхылъыр хуабжьу псоми яфӏэгъэщӏэгъуэну, щӏэблэми си нэӏуаси сыти куэд яфӏэгъэщӏэгъуэну еджа икӏи тхылъри хуабжьу зэӏэпахыр, къыщӏэупщӏэри мащӏэкъым. Зэрымыщӏэкӏэ институтым къыздеджауэ си группэм хэса бзылъхугъэ куэд мыщӏэу интернетымкӏэ сыкъигъуэтри къызэпсэлъа. Зэрымыщӏэкӏэ тхылъыр абы пэщӏэхуат. Иджы абы мыхуэдэу жиӏа. Илъэсиплӏкӏэ жиӏа, дызэгъунэгъуу пэшитӏым дызэгъунэгъуу дыщӏэса, зы группэм дыхэса, узэрыадыгэр сцӏыхут, ауэ адыгэхэм сыт я хабзэми сытми зыри хэсщӏыкӏтэкъым. Нобэ жиӏа, иджы згъуэту хъуар сылъыхъурэ къызогъуэт адыгэхэм теухуауэ. А адыгэ лъэпкъым и дахагъэр, абы я хабзэхэм я дахагъэр, ар апхуэдэу сигу ирихьащи, си ныбжьэгъуи, къыздэлажьи, си гъунэгъуи псоми ястурэ уи тхылъым изогъаджэ, жери. Щыгуфӏыкӏа къызэрыхъум, зэрыхъумкӏэ, адыгэм я хабзэ, щэнхабзэр зигу иримыхьын лъэпкъ щыӏэн хуейкъым. Ар яцӏыхумэ, дэри пщӏэ яхуэтщӏынущ, езыхэми пщӏэ къытхуащӏынущ. Сыкъызэрыхъуар, сызэрапӏа литературэр мис а идеологием епхауэ, быдэу епхауэ щыта литературэщ. Ауэ а идеологием псори ӏейтэкъым. Сыщӏалэжь цӏыкӏуу япэ дыдэ си нэ къызыхуикӏар, сызыгъэгушхуар мыхуэдэ ӏуэхущ. Иджы щӏэблэм ямыцӏыхужынкӏи хъунщ, ауэ сэ си зэманым мыхуэдэ щыӏа Моральный кодекс строителя коммунизма жоуэ. Абы кърибжэкӏт зыбжанэ. Мыхуэдэу ущытын хуей, мыхуэдэу ущытын хуей, мыр, мыр, мыр жоуэ. Христианствэм десять заповедей жоуэ яӏэщ. Муслъымэнми апхуэдэ гуэрэ яӏэщ. Сэ згъэщӏэгъуар аракъым. Адыгэ хабзэм сыхэплъу щыщӏэздзэм щыгъуэ, а псори моральный кодексри, Библием итри сытри псори адыгэ хабзэм къызэщӏеубыдэ. Мис ара сэ згъэщӏэгъуари, сызэрыгушхуари, сызыубыдари ара. Идеологием мис ахэри хэтт. Идеологием сэ сигу иримыхьу хэлъыр зыщ. Тхыдэр зытхыр текӏуара. Текӏуам езым ифӏщ къыхигъэкӏыну хуейр. Абы къыхэкӏкӏэ, мыр мыхуэдэщ жоуэ зытекӏуам ифӏ лъэпкъ жиӏэу щытакъым идеологием. Сыт хуэдэ идеологиеми текӏуэнущ хабзэр. А зэрыжысӏам хуэдэу, мобы къыпычауэ зы тӏэкӏу, мыдрейм зы тӏэкӏу, ахэм тӏэкӏу-тӏэкӏуу яӏэр дэ къэугъуеяуэ ди хабзэм хэлъщ. Нобэ идеологие щыӏэкъым жаӏэ щхьэкӏэ, ар пцӏыщ. Щыӏэщ идеологие. Идеологие щыӏэр зэлъытар ара, уи жыпыр сыт и щхьэусыгъуэми нэхъ быдэ пщӏын хуей, нэхъ куэд иплъхьэн хуей, нэхъыбэ зыкӏэщӏэптхъуэн хуей ара зэрыщытыр. Къыбгъэдэтым едзакъэ, къыбгъэдэтым теувэ, пӏытӏ, уэ уи ӏуэхур къыдэгъэкӏ. Мис ар идеологиещ. Жамыӏэми, мыхъурыр трамыгъэувэми, ар идеологиещ. Нэмыщӏ идеологие щыӏэкъым нобэ. Человек может написать только обретя определенный жизненный опыт. Цӏыхум зыгуэр щитхыфынур зэплъэкӏыжмэ, къыхуэщхьэпэн гуэр къызыхихыфын иӏэмэщ. Цӏыху гъащӏэр зыхуэдэмрэ зищӏысымрэ фӏыуэ къыгурыӏуэ хъуа иужьщ. Толстой Лев и ныбжькӏэ илъэс плӏыщӏ хъуауэщ тхэн щыщӏидзар. Арагъэнщ пщӏейм щӏигъухукӏэ щӏэпсэуари. Алыхьым Мухьэмэд и гъащӏэ кӏыхь къыхузэпищэ, нобэ ди адыгэ классикэм щыщу къэплъытэ хъун мы романым хуэдэ куэд итхыу къызэринэкӏыфын папщӏэ. Иджыкӏи Мухьэмэд тхыгъэщӏэ тхуегъэхьэзыр. Абы сэ шэч лъэпкъ къытесхьэкъым адыгэр дызэрызэхигъэплъэжынум. Мухьэмэд бгъэдэлъщ апхуэдэ зэфӏэкӏ. Самосознание наших народов. И у него есть большой потенциал. Пэжу жысӏэнщи, сэ си къуэш пэтми, апхуэдэ ӏэдакъэщӏэкӏ абы хузэфӏэкӏын си гугъакъым. Ауэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ езыми тӏэкӏу зиущэху хуэдэурэ, тӏэкӏу ар хужымыӏэурэ щыса. Иужькӏэ моуэ дыпсалъэу ӏуэхур зытетыр къызгурыӏуа. ӏуэхур зытетыр къызгурыӏуэри, рукописыр къэсщта, седжа. Абы иужькӏэ. Къызжиӏат дэ къыдэгъэкӏын зэрыхуейр, иужь зэритыр, ауэ зэрыхузэфӏэмыкӏыр къызгурыӏуауэ щытти, щысхузэфӏэкӏкӏэ сыт щӏэзмыщӏэныр. Иджы абы иужькӏи Рассказы и повести жоуэ зы тхылъ цӏыкӏу, ну, мы гъэм къыдэдгъэкӏын ди гугъауэ тхузэфӏэкӏакъым. Гъэ къакӏуэ Тхьэм жиӏэмэ, ар къыдэдгъэкӏын ди гугъэ. Абы къинэмыщӏыжкӏэ зы роман иджыри иухащи, ари Тхьэм жиӏэмэ къыдэдгъэкӏын ди гугъэщ. Я думаю, что причина обращения вот к прошлому своих народов Сэ сызэреплъымкӏэ, зэплъэкӏыжу я блэкӏам, тхыдэ гуауэм иджы щӏытетхыхьхэр, ди адэхэм, ди адэшхуэхэм жаӏэ мыхъуу щытар иджырей щӏэблэм къыжаӏэ мэхъури аращ. Аращ Мухьэмэди абы щӏытетхыхьар. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, а ди тхыдэ гуауэм теухуауэ тэфэтелэу тетхыхьхэри щыӏэщ. Шу, ӏэщэ, зауэ, абрэдж, аращ зэрыхъури. Ауэ Адзыным ищӏари, гу лъитащ икӏи тетхыхьащ къэхъуар мыхъуу ар къыщӏэхъуам и щхьэусыгъуэм. Аращ сэ сызэреплъымкӏэ нобэ нэхъыщхьэр. Абы къыхэкӏыуи апхуэдэ литературэм сыт щыгъуи щӏэупщӏэ иӏэнущ. А вот то, что сделал Адзинов, обратил внимание на психологизм, на э, мотивации того, что произошло, почему так произошло. Вот это, я думаю, сегодня важнее. Поэтому такая литература будет востребована. Тхылъ емыджэм, езым и нитӏкӏэ илъэгъуам нэмыщӏ ӏэбапӏэ иӏэкъым. Тхылъым еджэм нэмыщӏ куэд къеугъуей, ахэр хуей-хуэмейми и гум къонэ, и щхьэм къонэри, щыпсэукӏэ апхуэдэ ситуацие ихуэмэ, ищӏэныр ецӏыху. Дэӏэпыкъуэгъу къыхуохъу. Сэ пэжу жысӏэнщи, мы стхари, иджыпсту згъэхьэзырри, рассказхэри сытри псори щӏэстхыр щӏэблэра. Нобэ езырыхэщ узыхуэзэр, и бгъэ теуэу сэ сыадыгэ, адыгэхэр мора, мыра жиӏэу зигъэлӏу, абы лъабжьэ иӏэр имыцӏыхуу. Мыр стха нэужькӏэ сэ си ныбжьгуу, ныбжьэгъу ӏэджи къысхуэза, си нэӏуаси си мынэӏуаси къысхуэза, мыр дэнэ къипха мыхуэдэ хабзэр жиӏэу. А тхылъым дей къэзгъэлъэгъуа хабзэхэр псори адыгэм я хабзэщ. Сэ зыри къэзгупсысакъым, зыри хэслъхьакъым. Сэ си ныбжьым щамыцӏыхукӏэ, абы я щӏэблэми яцӏыхукъым. Дэ ди щӏэблэр дымыгъэсэжмэ, хамэ къакӏуэу игъэсэнукъым. Абы папщӏэ дэхуауэ ныбжь гуэрэхэр диӏэщ хабзэм бгъэдэкӏауэ. Лӏыжь ӏущ и цӏэр иджыпсту бжесӏэжыфынукъым, абы мыхуэдэу жиӏауэ щыта. Псы зэрыз чейм шыгъу ӏэмыщӏэ хэпкӏутэмэ, псым зихъуэжынукъым. Шыугъэ хъунукъым. Ауэ шыгъу ӏэмыщӏэр ткӏунущи хэкӏуэдэну икӏи бгъуэтыжынукъым. Нобэ дэ ди хабзэр дымыӏыгъмэ, ар щӏыжиӏар а лӏыжьым, ди лъэпкъыр урыс лъэпкъым хыхьэмэ, хэкӏуэдэнущ жыхуиӏэу ара. Нобэ ди хабзэр дымыӏыгъыжмэ, шыгъу ӏэмыщӏэм хуэдэу дыткӏунущ. Ар мыхъуным папщӏэ щӏалэгъуалэр еджэмэ, зыгуэрэ къицӏыхумэ, фӏэгъэщӏэгъуэн хъумэ, а нобэ дуней тетыкӏэм нэхърэ мо хабзэр иӏыгъмэ зэрынэхъ дахэр, зэрынэхъыфӏыр, зэрынэхъ хуэгушхуэныр ицӏыхумэ, ар къищтэжынущ. Сэ апхуэдэу согугъэ. Щӏалэгъуалэ щӏэблэр абы еджэрэ зыгуэрэ зыхалъхьэмэ, нэрыбгитӏ-щы пщӏым зыхалъхьэмэ, сэ сыарэзыщ. Нэхъыбэм зыхалъхьэмэ, нэхъыфӏыжщ. Сэ дяпэкӏэ сыплъэфынукъым. Сэ согугъэ къудей икӏи си гугъэр быдэщ. Нобэ щӏалэгъуалэм сэ сызэреплъымкӏэ тӏууэ зигуэшауэ щытщ. И зы ныкъуэр хуабжьу адыгэ хабзэм зритыжыну, адыгэ лъэпкъым и фӏы ӏуэху зэрихуэну щытщ. Адрей лъэныкъуэр я ныбэм епхащи, ныбэ ӏуэху фӏэкӏа зэрахуэкъым. Ар хуабжьу белджылыуэ зэхокӏхэ. Тӏум язым текӏуэм деплъынщ.